Yo ngira ngo mumeze neza kabisa, ni leo chita big boy, the big house, the big mbese eva sinzi ukuntu nabivuga. So uyu kiganiro cyo nibakebure, murabona mba nagiye mu misozi itandukanye kugira ngo mbagezeho ibintu bifite gahunda, bifite power. Abantu bakoze share, comment, subscribe, like n'iki byose kabisa, mbakuriye ingofero, muri abantu babagabo cyane. Ikiganiro cyo nibakebure, bakebure uyu munsi ndashaka kubwira abantu bijyanye n'abajura biba bakoresheje amayeri, ugasanga baba barashikuza amatelefone nk'umuntu w'umujama, ugasanga n'umusore araye mu muhanda saa 12 ashikuje agashakoshi, saa 10 z'ijoro ashikuje agashakoshi nk'umugore. Ndakebura abantu bo muri Waruraza Gisasa, muri Kinyinya hariya hari abatipe usanga bashikuza amatelefone abagore. Mu izina rya Yesu mbarambureho ibiganza. Ni MC Makenga, DJ Neoji wamamaye niki ruzungu, mvutuje ahantu uri hose ibintu bisa nk'ibyahinduye isura wagwana. Noneho tukubise tubangura ikiganiro nshaka kugira ngo tuganireho. Hari ibintu bimaze iminsi bivugwa muri quartier hariya, kuko genda hatuye ndahaba, ukumva umugore avugije induru mu ijoro ngo bamujyaniye telefone, kandi nabatipe usanga baranze gukora kazi kariho bro. Sinzi impamvu abakurikiye Makenga TV rero ngira ngo sinzi ikibazo muba mwifitiye, mubarabure ahubwo bahagerera igihe ubundi bakora akazi, bave mu bintu byo koza bashikuza. Ubwo usanze b'amashuro jipe amakiniki ngokote naza konte gisi, ubwo waba uri kugwana, uwo ni umuvumo mu izina rya Yesu, koresha amaboko yawe wamjije wa y'umuhungu. Noneho rero sasa abo batipe muri Waruraza murafitwe Kinyinya hariya hasi, uri ahantu hari akantu kakayira hariya Waruraza guturenza usa nk'ugikambe gutya, ahantu hari ku bitare bihari. Abatipe bagendayo amajoro saa 10 za mu gitondo rwose bambura amatelefone. Icyo nzi cyo nge nabuze umuntu wanyobera ngo mumarireho imyitozo nakoze, agiwe ntundebe gutya sha. Nabagira inama rero, iyo ngeso ni mbi ntago ari sawa. Nabakeburaga rero, ikiganiro cyo nibakebure ni MC Makenga cyangwa se DJ Neoji wamamaye ruzungu, the big house, the big lion, akazi kose ruzungu. Share, comment biremewe mutima. Noneho ewana ndabakunda cyane. Ikiganiro cyo nakagaruka. Ciao.